O wangalizi watukufu, rishelewa siku ya leo inu, ikao ngiyo siku ya djumwa, mwezi 19 ya mwezi wa Oktoba mwaha 2018. Kama laada, randisa hunu ha nduza bwana harusi, Monsieur Ibrahim Abdallahi Bwana. Ikao henda tsonesa kaye udjulwa haku hele dzina la Albert Abdallah. Apvo nge emakati yanu, tsionesa ukaya ngasi hunu dahoni ha uwenesa baina yahe mamukadimina, udje mamukadimati ha ukaya osiku wa leo unu, ipvahara ndrongoo zindji kabisa ha ukaya, ipvahara ze suri kauhenda he kawaida zo kaya baada swalati al-jumwa, au baada swalati al-asri, aidan. Apvo nge hwenda yo wadjibu ho uonesa wanadamu ikao hwenda ndo wapvahara zihazi zinu hunu dahoni. Yapvo he kawaida ngapvo walio harumwa emihogo ikao hwenda ngwadjo wenda na upihwa, randzi nde fomontsi ya maudu hwenda 2000, wadjao ngaridjo helelea walio harumwa le saladi mbali na mbali. He kawaida riwonese walio harumwa ezireo baina heze ntibe udja ze nkuru. Imma ndo wadjibu ya wonesa ka usiku wa leo ndo wadjuka ze suri. Hau ndo walio ze suri. Lakini yo wadjibu handisa, hena mneka uhenda barnamaji ngiyo hunu dahoni. Ngaidjo pvahara ndrongoo zindji kabisa imma emakati yanu, wandru wendao na uwaswili hunu dahoni, ngapvo wafanyao ze chai, ngapvo wapihao ze mihogo, ngapvo wapihao ze maele, ngapvo walio harumwa ze shahula, za ngano, za mavumba, hazontsi pia. Almuradi, haina wakati kauhenda zahazi ngazidjo henda na utsanganya, ngamdjo redjei ili niwonese ujumlifu wa wanadamu kauhenda, ndo wadjo uka hunu dahoni, ha ufanya zahazi zinu hunu dahoni ha enturi ya Abdallah Bwana Mohamed. Hama ina mneka uhenda tsonesa ukaya zihazi ngizo zindji apvo nge redjei wanu warenge difai ya uvisa ze nkuhu. Nami tsonesa ukaya osiku wa leo unu haina hazi iliyo hunu dahoni, ha nduza Albert, ngamdjo henda na mwonesa. Nasi ngaridjo mwonesa hena mneka uhenda ibarnamaji yende na ukantsi. Beshi hwenda le djosi ngilo djindji ina na gor la siha. Yo image mkinishiha hwenda ike kaika normali. Imma ngaridjo usana riwonese ha mukhtaswar. Ngapvo mvua hambwani ho, mtsika Afrika hunu ngiyo. Wewe, hata tsibi hapvo madjuani pvala mba moja, sha. Kama laada, baada ngaronesao ema mukhadimat, yaani ndo wandazi wandru washe kauhenda warenge difai ya heze hazi zontsi. Apvo nge wanu ndo warenga difai ya uvisa ze nkuhu, kuhika uhenda, wamenya takriban dakika 10, ngasi harumwa le shirika laho wanadamu kauhenda ndo wafanyao ze nkuhu zinu. Apvo nge, hena mna yuyo, ngaridjo wonesa kaya apvo ye nkuhu ngiyo nyindji kabisa, ha ukaya haina pvahanu, ngaritsungo hundra ka walio ha windji, ndo ye shirika la heze nkuhu. Apvo nge, kama laada, tsonesa kaya, ngaronesao ema mukhadimat, yaani ndo wapisisha ndo wazade, hena mneka uhenda ngwendao na uhandisi ze hazi, nasi harumwa dakika ntsashi yapvo wadjau, ngaridjo redjei oharumwa ema mukhadimina, yaani ndo wandazi wandrome. Nde namna iyo wiyo, ngasi oharumwa wadzadze hatru ikao henda ngwao harumwa zihazi za hunu dahoni, ha nduza Albert. Ngamina takdiran dakika 10, amtsungo filme, hususwan ndo wandru wazade ha ukaya ngamdjo kaya e mzungu haonesa ukaya la femme d'abord. Apvo nge wadjau, wao ndo walo wendji kabisa oharumwa zihazi za ho pisi kauhenda tsonesa kaya. Wo hunu ha Albert Abdallahi Bwana kauhenda ye udjulwa hele dzina la Ibrahim. Apvo nge baishe hwenda le djosi ngilo djindji, yo wadjibu huonese ema mukhadimat. Ha ukaya, wao ndo wanandisa na wadjau ndo walio wendji yaani nda wanu wapisi wandru wazade. Boka wale le putu. Ah, tsalile. Wangalizi watukufu, baada ya ruonesa wandru wazade kauhenda ndo warenge difai ya ho pisi, redjei wadjau harumwa wanu mamukhadimina ni ndo wandazi wandrome, ikao wadjau warenge difai ya upiha ze ntibe. He kawaida, tsonesa ukaya, baishe hwenda le djosi ngilo djindji. Imma yo wadjibu ho wonesa wanadamu kauhenda ndo wahimilia, Ibrahim Abdallah, Aturi Abdallah, Zainab Abdallah, Ilulu, Mdahoma. Haufanya ze hazi zahao no wara vavo ngaridjoka ze madjini ze wao pia ngwao yapvo ima ndjadjo shinda nikentsi nivumbue e famiyi yo pia ima wanu ndo wanduzao wadjau wadja hautsanganyiha ili wafanye ze hazi zinu ho dahoni hunu usiku wa leo unu, na mi tsonesa ka leo ndo walio ze suri baada salati al-asri, insha Allah taala. Apvo, baada salati al-jumua, hama ndile mneka uhenda rishia. Apvo nge yo wajibu huonesa ujumlifu wa ze hazi zo wakati ka uhenda ngazidjo henda na ukaza kifu. Wangalizi watukufu, baada ya rindjia oharumwa ze suri, tsonesa uka usiku wa leo ndo wali ze suri. Eka wandja ngasi hunu za bwana harusi hamadi na mleka uhenda ngapvonao, randzi wababahe, maziwedji wahe, wanashahe, wadzadzahe, nana ematata wahahe, katika uhenda wahisa wahala zinu suri, nao ngwao harumwa uzina na udjiria. Zeni wana wontsi kamkapvendze. Atsotsi mwa heri. Zeni wana pia, Mwenyezi Mungu yele zilo haya na nuru kamkapvendze. Wangalizi watukufu, nde namna iyo iyo ngasi dahoni hahe mwanamshe watru, mama Antifia, ikao handa yo djulwa he le dzina la Anturia Abdallah Bwana Mohamed, heka waida, tsonesa ukaya hunu ndo dahoni handuza bwana harusi, yaani Albert Abdallah Bwana Mohamed, ikao handa yo djulwa he le dzina la Ibrahima Abdallah Bwana Mohamed. Apvo nge kama laada, tsonesa ukaya randzi saa 12 za usiku husha, washelewa owadzadze wa Ibrahima na makoko wahe ne matati wahe, no wanashe wahe, ha ufanya zihazi zahe ze suri ikao hwenda he kawaida, harumwa muda mshashi yapvo baada leo usiku wa djumwa, ngazidjo henda no ufanyishiha. Apvo nge, tsionesa kuga ndro kwa uri djumwa la. Apvo nge ngasi hunu dahoni, dapvanu Masindi, makati ronao yanu, ngasi hunu ha mama hatru pia, naye wendza baraka ikao hwenda ngwadjo henda no hudhuria ho dahoni hunu, nde maguzi. Apvo nge maguzi ngao qualité mbili, ngapvo maguzi ya mradju, ngapvo maguzi ya mrambwani. Apvo nge he kawaida, baada ika yumkinisha ho pvanu, yumkinisha ukaya ulolo, ye ufanya mashuhuli yanu, wo iguzi mwa mrambwani, apvo nge he namna ikao hwenda ndo ronao maguzi wa mrambwani, ndo wadjo hudhuria, hunu hahe mwanamshe hatru, Anturia Abdullahi Bwana, Abdallah Bwana, apvo nge ngarendao hunu hahe mwanamshe wahe wadjau, Ulundu Mdahoma, wa Mdahoma Bwana, nde namna yuyu, wo mwanamshe wahe apvo nge ngaraonese shemba, yaani nusuri, yahe maguzi wa mradju wadjau, wadjo henda no hudhuria. Baada ngaronesao zisuri. Ridja harumwa suri ya pvili, dahoni hahe mwanamshe hatru, Ulundu Mdahoma Bwana. Woyi mwanamshe wa bwana harusi wadjau. Nasi ngaronesao he namna ikao hwenda, nde namna djitayarisha. Wadjau, ye taarifa nde namna yoyo. Maguzi wa mradju, ndo wadjo henda no hudhuria hunu dahoni, hudja ili wadje wasterehe hunu dahoni. Apvo nge harumwa muda mshashi, ngaridjo henda na undjia wo harumwa emalaho ikao hwenda, ndo henda na urenga ame ze suri zinu ili wazitakabadhishe he namna ikao hwenda, nde zendao na ukinishiha hunu ntsi. Wangalizi watukufu, harumwa muda mshashi, ngaridjo henda na waswili, rione wanadamu ikao hwenda, ndo wahisa zao hazi, nasi ngariomba uzediwa, haina daho ridjo henda, ngaridjo wonesa he namna ikao hwenda, nde takarima yenda na ufanyishiha, na wadjau ngaridjo henda na uwa e mwanadamu ikao hwenda, nde yarenga ame shuhuli ili. Nde mwanamshe wangu mama na wadi, ngarelekeza mirongozi, ngarona namna rivaza ze suri. Nde namna suri zandzo zikali. Zikaza, zangu, nyuma zangu mbali. Namna ya dekorewa. Wangalizi watukufu, baada ngarinjao ho malahoni, ha uonesa he namna ikao hwenda ndo wendao na udjihudimu. Makati yanu, baishe Hamadi namna ikao hwenda ngaronao, raha kwadja hala pvo hari imma, makati yanu ndo uonesa ha mukhtasar ukaya, wanu ndo wadzadze hatru na wanashe hatru nane mataki hatru wangu haho mdjini Madzaha Mvumbari. Mdji ikao hwenda ngaridjoka, unu ndo mdji mhuu hauka hunu ndo warizalia mdzadze wahatru Tanzilu Tosha, mwenye udja ya mzaye Ibrahima Abdallah Bwana. Apvo nge haina daho, ngaridjo henda na uonesa bi mashiatillahi taala. Shukura. Ama nile namna mwana wao, tsidjundro daho na mwanamshe wangu mama Nasuhi. Ngarona sure namna wandru wandisa wiva zao. Sha madama leo djumwa, ifo riviro mahalani, ngedje koredje. Inshallah. Voilà. He kawaida, ridja hadaho la raru, ha uonesa namna ikao hwenda, wendao na kutayarisha, apvo nge ngaronao ye suri ya mwanamshe hatru wadjau, mama Nasuhi, ile kutayarisha, Hamadi na mtenda tsionesa, karihundru nafasi ngaridjo hamara ya video imma hu, inu ngarifanyao ha mukhtasar, haukaya, Abana mnamjuao, ndo dawa na wanashe wangu. Mama Musi. Mamuga. Wao pia ngwao yapvo. Amina. Amina. Voilà. Wanashe wangu. Voilà. Amani, mwana tsionesa ukaya. Emakati yanu ngaripvirao ha mukhtasari ha uonesa emalaho. Emalaho ikao hwenda ndo warenga ye azma ya utowa zemali zahao ne zenguvu zahao ha uhimilia Ibrahim Abdallah Bwana. Apvo nge makati yanu ngasi ha mama hatru mama Madini, ndo mahala ikao hwenda ngaruona mama nde? Mama Shuhuli, apvo nge mama Madini, wendao, ngarishao, imma, tsionesa wadjauka, inu mukhtasar wa imma hu Hamadi namna ikao hwenda ronao, randzi ma mukhadimina, udje ma mukhadimati, wa buhari pvanu, wa udjuma udjihudimu, lakini raha kwadjatimizi ze hazi ikao hwenda, nde zifanyishiha ho malahoni, imma, ndo upvira ha mukhtasar, hauka, leo, ngarudjoka ulo usiku djumwa, wo hwenda haraka haraka, apvo nge samaha ndo tsaha hauka, raha kwadjenda, na, he kawaida, ngarinjao ho malahoni, ha uonesa he namna ikao hwenda, Ndo wenda na uhumrenga Ibrahim Abdallah Bwana, ha humrenga Amne, ili wamrekeze ze ndrongoo zahahe yapvo nge makati yanu. Wo, toujours, ngaridjundao, udana na shangu wa madini marahaba. Madini, mama Nashuku, Fatuma Wada Mwinyi, mama Musi, Ishata, Amina, Fayi, wafika ngaridjundao, mdu damu yao, aulekeze mirongo. Mashallah. Kama la aja, haina mahala rahenda, ye bwana harusi waye ngudjo henda na uprésenter he furaha ikao henda de dozi kubani hao. O, apvo nge, hama ndina mna kohenda ngaronao ye sura inu, inu ngiyo hunu yaho wadjeni kahenda ngwadjo henda na utekeleya hunu mdjini. O, ima, iwashiya haku haku, wananyasi wa Mitsamihundu. Mitsamihundu ndo wadjo henda na uhudhuria, inshallah taala. Cameraman. Ngaridjundao mwanamshe wangu mama Shaheri. Ahudumu ye sura. O, wangalizi watukufu, he kawaida, baada ya ngarinjia ho malahoni, hauonesa he namna ikao henda ndo wenda na udjihudumu. O, nde namna iyo ikao henda ruonesa ka raha, wandru kwadjahisa zihazi wa imma, ndo hupvira en bref, wani ha mukhtaswar. E makati yanu, ngasi hunu he mwanamshe hatru, o mwanamshe wa bwana harusi, mama Shaheri, ikao henda ye udjula hele dzina la Hadija. Apvo nge, hama ndina mna kohenda ngaronao, randzi ma mukadimina, udja ima mukadimati, ngwao pvanu, ngwao djuma hudumu imma, hama ndina mna kohenda ngarudjuao raha kwadjawahi watimizi ze ndrongoo pia, imma, o, imma, wadjibu ndo uonesa he namna ikao henda wanu ma mukadimati, wenda wena uhudumu, na ruonesa wenyi, nasi, o, wadjo henda na uhudhuria muda wenu hunu, ndo wananyasi wa nyuma zangu mbali, bi mashiatillahi taala. Na ahudumu ye sura yahahe, akawonde mwanamshe wangu, kwa waidinga mwana hadjinge Marseille, donc, usha, ule pvanu apvaha usaribia ze ndrongoo zinu, wona ila tiabdala. Marahaba, ne mdru mahahe. Wangalizi watukufu, makati yanu, riwaswili Upvasimbi. Katsamba ndo Upvasimbi, nda hunu ha Nailati Abdallahi Bwana Muhammad, ngarudjuka, o, baada we Albert Abdallahi Bwana Muhammad, apvo na Nailati Abdallahi Bwana. Wao wana mbaba mdzima wange yudimane ikao henda ngarudjuka apvo, o, Albert nde wali mhuu mo dahoni hunu, baina ya Nailati na mwana hedji ima, makati yanu, ngaruonesao he namna ikao henda, wende na udjuhudi umutsionesa ukaya ngarupvirao ha mukhtaswar, bimaana raha wanu ma mukhadimat, nane ma mukhadimina ikao henda ndo wenda wena uhudumu, raha kwadjahisa zihazi ima ndo upvira ha mukhtaswar, ili ruonese, o wanadamu ikao henda ngwadjo henda na uhudhuria hunu, baada linde lida huku la Ibrahim Abdallahi Bwana, o hahi mwanamshe wahe mhuu, yapvo ye bala djumbe ya hunu Mrambwani, ndo wadjo henda na uhudhuria pvanu wadje wafanye yahao masterehi, bi mashiatillahi taala, baada swalati ljumua. Yahe mwana hatru, Ibrahim Abdallahi. Yahe mwana hangu, ngapvo sura ya bala djumbe, ya Mrambwani. Ya Mrambwani. Baada ya ruonesa ka hunu ndo hahe mwanamshe wahahe mhuu Nailati Abdallahi Bwana Muhammad, apvo nge ndo iri mwana pvanu, pvamwedja ne mwana mwanamshe hatru, o, mwana Label, Nifai. O, mwana Nifai. Mwana Nifai. Rifa, inshallah, hasonti, inshallah. Kamngwapvendze, inshallah. Wapvo nge ngasi pvanu. Yawa. Ngarutsongo ndaliye mashuhuli ya mwana Ibrahim. O, wangalizi watukufu, baada ya ngarinjia ho malahoni, hauonesa baina he ma mukhadimina, udja ma mukhadimati, he namna ikao henda ndo wenda wena uhudumu, nasi ngarenda wena uonesa ye mdru ikao henda ndo ufanye hazi, e makati yanu ruwaswili harumwa ye mwanamshe hatru, Atria Othman, ikao henda, hama ndina mna ikao henda ngaronao, randzi ye ma mukhadimina, udja ma mukhadimati, wahimi ho mabavuni, hauonesa he namna ikao henda ndo wenda na uhudumu. He kawaida, hama ndina mna ikao henda ye mwarabu haonesa ukaya: كل صنعة لا بد لها من صانع، والصنعة العظيم تدل عليه الصانعها. Apvo nge ze swana ikao henda ndo wenda na pvanu, o, he namna ikao henda ngarona pvanu, o, wananyasi, ridjuao ukaya si wana wadjuwa mze bwana, yapvo ridjuwa ka kweli wandru wananyasi haku haku, hauka ngarona ukaya, hama ndina mna ikao henda tsionesa uka: كل صنعة لا بد لها من صانع، والصنعة العظيم تدل عليه الصانعها. Maulida Athumani no wananya waonesa ukaya kweli hundru dahoni hatru, haukaya za handani warenge fukara handa, za nkado wa pvili, he namna ikao henda wadjihudumu mdru ngudjibiwa, he matso, hama nde namna ikao hwenda tsizonesa, ye mwarabu haonesa he namna iyo iyo, wa imma hu, baada leo djumwa, wadjibu ho ndo ndjia, reonesa ye malaho, hama ngaridjo ukaya, katsi ndo tsaha nikentsi pvanu hata hale, ntsina ushinda niziye he namna ikao hwenda ndo ndjibiwao, ze swana zafanyiwa hunu haho wanashe hatru, maulida Hathumani no wanyawe. Wangalizi watukufu, ye makati yanu riwaswili hunu hahe mwanamshe hatru, Tashirifa Madi. He kawaida, tsionesa ukaya ze ndrongoo izo ngasi harumwa fidjo, imma, hama nde namna ikao hwenda ngaruonao hunu ha mwananyasi Haji Madi, apvo nge ngaridjo ukao, apvo nge ngaridjo ukao, yi nde mwanamshe hatru, Raima Madi, ikao hwenda yudjulwa he le dzina la Mama Tashirifa, imma ngasi pvo bandani hahe mwananyasi Haji Madi. Hauonesa ukaya, ye makati yanu, wanu mengoni mwa ye famiyi ikao hwenda ngaridjulanao, imma hata pvasa ze ndrongoo kazidjenda na uhisa ho malahoni, apvo ngaripvirao ha mukhtaswari ili rionese, bimaana, wakati wahe djumwa usaudja, nasi ngaritsahao haina daho ikao hwenda ngilo ho mdjini Mamilima wahimili ya Albert, rionese bimashiatillahi taala. Wangalizi watukufu, hama nde namna ikao hwenda ngarendao na uonesa ye malaho. Ye makati yanu riwaswili pvwa Simbi, yaani dahoni Dorosoni, ili rionese suri ya doroso ikao hwenda ifanyiha ho dahoni hunu. He kawaida, ngaruonesao he namna ikao hwenda nde ze ndrongoo zafanyishiha, imma tsionesa ukaya ngapvo ndrongoo zindji ikao hwenda raha kazidjatimu, lakini ndo hupvira ha mukhtaswar, ili rionese he namna ikao hwenda ndo wanadamu warenge ifayi ya uhandisi ze hazi zinu, ualamisha randzi lo tasi, apvo nge hunu ndo Dorosoni, ndo mahala ikao hwenda ngaruonesao, hama nde namna ikao hwenda ngarishiao, ne zigelegele ikao hwenda ngazipvulwao hunu dahoni, wao ndo wadzadze wa ne mapuke ne matati wa bibi harusi, nao wendao na ukulia ye bwana harusi wahao, ne zigelegele ikao hwenda rishiao. Tsionesa ukaya hunu nde Dorosoni, na inu nde suri ikao hwenda yodjulwa he le dzina la suri ya Doroso. Na ye wadjau ridjo ukaya ye makati yanu wadjo hwenda na uhudhuria hunu dahoni, hunu Dorosoni, nde Bala Djumbe ya ho mdjini Imamilima, oharumwa ye Mbadjini. Watukufu, baada ya ngarinjeo ho malahoni, nde namna iyo iyo ngaritsungo hundra randzi mamukhadimina, udje mamukhadimati, ngwao harumwa hujumu imma raha kwadjenda na ukazakifu unu hujumu. Ndehenu wiyo, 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 wiyo. Apvo nge makati yanu ngasi no he mwanamshe hatru, Mariama Ali Bedja, mama Faulina, apvo msamdjua he namna iyo iyo. He kawaida ngamwonao randzio wanaume wahe no wadjomba wahe, hawontsi pia ngwao pvanu. Nasi, hama nde namna ikao hwenda kawaida ngaridjo ukaya, wandru ikao hwenda ngwadjo hwenda na uwaswili pvanu wadje wadjilwe ze roho zahao, ndo wananyasi majirani wapvuhao harumwa wo mdji wa Mdali harumwa ye Mbadjini, ikao hwenda ngaridjo uka baada ya Imamilima, apvo Mdali. Apvo nge makati yanu ngaridjo undjia ho malahoni, hauonesa ha mukhtaswar heli nuriyo, haukaya tsionesa ukaya usiku wa leo unu djumwa, wandru ze hazi ngizo zindji, apvo nge raha kawatsi daho wenda na utimizi ze hazi zahao, imma ngaripvirao heli unu ha mukhtaswar, hama nde namna ikao hwenda ka ngaridjo uka suri ya Imamilima, yoyo kaipviri harumwa banda ndzima, imma ye makati yanu raha kazidjenda na uhisa ze hazi. Wangalizi watukufu, hama nde namna ikao hwenda, haina dahoni rahenda, ngaritsungo hundra nde namna iyo iyo, raha kwadja timizi ze hazi, apvo nge hama nde namna ikao hwenda ngaruonao, haina dahoni rahenda ngaridjo uka raha kapvatsi daho ikao hwenda watimizi ze hazi wa imma hu, nde namna inu iyo iyo, ngaritsungo fanya ha mukhtaswar ili représenter ye malaho no wanashe hatru ikao hwenda ndo warenga ze hazi zinu, hama nde makati yanu ngasi hunu he mwanamshe hatru Jamila Madi Maliki ikao hwenda ye wenshi oharumwa ze ntsi za Ulaya, Farantsa, ni hususwan nda harumwa mdji wa Nice. Woyi mengoni mwa wanadamu ikao hwenda warenge ye honneur ya hatru si wanaume wahe minhu, Albert Abdallah Bwana, hantsi azma ukaya kangena mo, hata ngufanye shughuli yahe ngudjo renga ye suri ye nkuu, apvo nge hama nde namna ikao hwenda ngaruonao, ye makati yanu, ngasi hunu dahoni hahe mwanamshe hatru Jamila. He kawaida, tsionesa ukaya suri ya Imamilima ngaridjo ukaya yo udja ya banda hata ibaki, yaani yo kaipviri banda ndzima. Imma, ye makati yanu ha upvarevu wa hatru, ili riprofite ridjuwe mahala ikao hwenda ndo wafanya ze suri zinu, ngasi hunu hahe mwanamshe wahatru Jamila. Ima, ngaridjoka wendji ngwalila ukaraha kwadjatimizi sha ngaridjokaya, suri ya nyuma milima, yo kaipviri banda dzima, yo he kawaida, wandru pia ngwazidjuwao. Emdaho kana baraka, mbaba baraka, mwana heri baraka, mwana mbaba, ngasi pvanu, ngasongo pvirishiya, emashuhuli ya mwana Ibrahima wa Abdala, mwendza baraka kusina shonga, ridja nga, nesuri ya hawazudua, uno ha, ndizo mbaba hahe, uno hawo, uno wanu wontsi pia, unde suri ya mwana Jamila baraka, na mwana Swahibati baraka, na Lailati baraka, wao pvanu ngasongo pvirishiya. Wangalizi watukufu, be ngadja ngarinjeo ho malahoni, hauonesa he namna ikao hwenda ndo endeo na udjihudimu. Makati yanu riwaswili hunu hahe mwanamshe wahatru, mdrumshe wahatru, mwananyasi, o mama Omzati Abdillahi Swaleh. Apvo nge ikao hwenda yo udjulwa hele dzina la Bombi. Wo nde mbaba mwenye le daho linu. Wadjau, hama nde namna ikao hwenda tsonesa ka baina hema mukhadimina, udja hema mukhadimati randzi saa 12 za usiku husha, wadjuha ha uhudumu, apvo nge yinu nde yaho wazee wahatru ikao hwenda, nde mfukara handa yaho mdjini Nyumadzaha ya Mvumbari, ndo wadjo hwenda na waswili pvanu, wadje wafanye masterehi yahao bimashiatillahi taala. Apvo nge kama laada, hama nde namna ikao hwenda ngaronao, hata djo undra pvaha hema mukhadimati, watsungo urwa wa hidja hunu bandani, haukaya, tsonesa ukaya, ridja ha fidjo, raha wendji kwadjenda na utimizi ze hazi zahao, imma ngaridjoka leo usiku wa djumwa, usiku wohenda haraka haraka, iyo nde mana ikao hwenda rikandza rifanye ha lugha ya kimanga rattrapage ili rionese malaho ikao hwenda ndo wafanyao ze hazi zinu, riprononce wadjau wanadamu ikao hwenda ndo warenga ze hazi zinu, haukaya kingazidja ngaridjoka inu ngapvo wapatsao, ngapvo walipvao, haukaya mila inu ndeni he kawaida. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wangalizi watukufu, emakati yanu ngasi hunu ha Abdillahi Swalihi ikao hwenda yo udjulwa hele dzina la Bombi. Nasi ngaridjokaya, wanu pia, mahala ikao hwenda ndo raonesa ze suri, yapvo ngiyo janibu mbili, hususwani enyindji nde yalali haku haku upande wahe bwana harusi. Apvo nge ngasi hunu ha Abdillahi Swalihi ikao hwenda tsonesa ukaya, yo udjulwa hele dzina la Bombi. Apvo nge weye nde mdru ikao hwenda harenge yazima wadjau ha ufanya esuri inu, ili yamdjibize mwanashe wahe, Albert Abdullahi Bwana Muhammad. Wangalizi watukufu, baada ya ngarinjiao ho malahoni, ha uonesa he namna ikao hwenda, ndo wenda na ujuhudi muheze suri zahe mwana hatru Albert Abdallah Bwana. E makati yanu uredjei ha mara ya pvili hunu dahoni haho wadzadze hatru, ne makoko hatru, ne matati hatru, wanguhao harumwa le djindji la ho mdji wa Nyimadzaha ya Mvumbari, ha hudja ili rionese ukaya ye suri yahao, makati ikao hwenda ripviri, kwadjadjilwa he namna ikao hwenda ndo yaka yahalwa. Imma, e makati yanu, watsaha ukaya riredjei ha mara ya pvili, ili ridje rionese he namna ikao hwenda wanu mamukhadimati wahatru wende na udjihandisi he namna inu. Awe nge yo wadjibu ho stehi ze amri zahao ili ridje rifanye ha mara ya pvili he namna ikao hwenda wanu wadzadze hatru wanguhao mdjini Nyimadzaha ikao hwenda wanu ndo warizalia mdzadze mwenye humzaya bwana harusi, mdzadze hatru la belle, mama hatru Tanzilu Tosha ikao hwenda woyi nde mdzadze ya mzaya e bwana harusi, apvo nge ika wadjibu ho uredjei ha mara ya pvili, ili ridje rionese he namna ikao hwenda ndo wenda na udjihudumu hunu dahoni. Ukaya, sisi ndo wanashe wahe, ndo wadzadze hahe, nde matati, nde wani ngamwonao ukaya. Kadjalala, kadjalala. Si wani Madzaha Mvumbari, hauka iyo ndo mdjini. Bwana harusi, hauka mdzadze hahe, uwone mdzadze ya mzaya. Marahaba. Mzaya hamzaya. Sha habaki harimwa hadja harimwa dola harimwa le djidji. Wangalizi watukufu, nde namna wiwiwe makati yanu redjei ha mara ya pvili, hunu hahe mwanamshe hatru mama Shaheri. Haukaya hwenda ze déclaration ngazifanyihao, hauka ngarudjo ukaya, hama ye mngazidja, haonesa ukaya ndjema za ulemenguni mranda. Iyo nde mana ikao hwenda randzi wanashe wa Ibrahima Abdallahi Bwana. Ikao hwenda woyi nde bwana harusi randzi wadzadze wahe wanguhao Nyimadzaha, no wanashe wahe wa hunu mdjini Nyumamilima. Ngwendao na ufanya déclaration ukaya he kawaida wakati ikao hwenda rende na ufanya ze image, owendji kwadjaka wadjitayarisha imma e makati yanu watsaha ha mara ya pvili ili redjei rionese he namna ikao hwenda ndo wenda na udjihudumu ho malahoni. Awe nge inu daho la pvili ikao hwenda ngaredjei ha mara ya pvili nde namna yoyo hunu hahe mwanamshe hatru Abida ikao hwenda ye udjulwa he le dzina la mama Shaheri, haonesa ukaya redjei ha mara ya pvili rionese e suri yahahe. Haukaya inu ngulindo maudu yafanyilwa djazinu bimashiatillahi taala, apvo nge yo wadjibu ho uonesa he namna ikao hwenda ze ndrongoo hende na uzihudumu hunu dahoni hahe. Nde namna iyo iyo, wangalizi watukufu, tsionesa ukaya e makati yanu hwenda malaho mendji wende na ufanya déclaration, haukaya e makati ikao hwenda ndo raka ufanya ze image kwadjaka wadjitayarisha. Wenge e makati yanu redjei hunu hahe mwanamshe hatru wadjau, Tashrifa Madi, ndelio au? Tashrifa Bakari, hauonesa he namna ikao hwenda wanadamu wamhimilia, randzio wadjomba wahe, wababa wahe, wadzadze wahe, haufanya e suri inu. Apvo nge he kama laada, redjei ha mara ya pvili ili rionese he namna ikao hwenda ndo wenda na udjitayarisha. Tsionesa ukaya, baada ya rifanya ze image ha mukhtaswar, e makati yanu ze déclaration ngazendao na hudja, ne makati yanu linu daho la raru, redjei ha mara ya pvili ili rionese he namna ikao hwenda, randzi mamukhadimina, udja mamukhadimati wandisa udjihudumu, randzi saa 12 za usiku husha malahoni hao hata idjo hwenda pvasa wanadamu wahisa waroha harumwa e djumwa. He kawaida, wanadamu ngwadjo hwenda hauhudhuria ho malahoni ili wafanye yahao masterehi. Wangalizi watukufu, baada ya ngarinjeo ho malahoni, hauonesa he namna ikao hwenda ndo wenda na udjihudumu. E makati yanu ngasi hunu ha mama hatru ikao hwenda ye udjulwa ha le dzina la mama Warda wa Imahunge na ismu ya kibukuni ikao yo parwa Tufa Mdohoma. Uyo ndo mahala ikao hwenda ngasi, imma nde namna yoyo tsionesa ukaya wandru wahisa roho djumwa ne makati yanu, lakini wanu ngwalindao le djindji la ho mdji wa Mitsamihuli, yo nde mana ikao hwenda kwadjahala e zindru pia, bimaana ngwariao ndrongoo za ukaya pvandje baridi imenye e shahula. Apvo nge yo wadjibu wahale zinu rambao nde ze goûter, nana ze boisson ikao hwenda kazina undjia baridi zimenyehe. Tsionesa ukaya ngasi hunu ha mama hatru, mama Warda, apvo nge ngaridjo ukaya hama ndizo Mwenyezi Mungu yafanya uhuwahe, e mze wahatru yaka ho dahoni hunu hafariki, yo nde mana ikao hwenda e mwanamshe hatru Tuhufa Mdohoma katsi pvanu ramwona e wadjihi yahahe, Imma ndo wonesa ka wanu mengoni mwa wandru wa pvahara, Albert Abdullahi Bwana, wamrenga ame ili wamfanyile ze hazi zahahe, hama nde namna ikao hwenda tsiwambieni ka usiku wa leo unu ndo zilio zeso. Ogwa, ndo babu hemba berwe kamera. Bila hunu babu hemba mwame kama warutangi banu shango juo. Babu ele kuko hatru. Ewa. قل أعوذ برب الفلق. من شر ما خلق ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. Ridja pvanu, inde suri ha mwana Warda. Idjo yuni, ikena nkada mbili na nkada raru. Rililo waripata. Ritsire waza maramani. Ritsitimiziwa ritsilwa. Ritsirumwa mndru wosoni. Sha, ngari omwedjezi ziri wasili ho dauni hunu. Inshallah. Yaho wana waho mati wa Mngu na mtrume. Ya Allah. Narilibere djaila, redjafa, redjarumwa mndru wosoni. Inshallah. Baba, haniya, haniya lima, navune. Wo mdjini haridjuwe pia. Awari ni mbaba kisharia. Huyu djaili yake mbaba wa mila na tsena kweli. Apveke Sifa Hamada ena handu huze. Okaya Sifa Hamada mndru okaya alawa Pidjani, alawa harumwa le daho, le Nyandezi, famiyi ya Thani tsena, wawapo hanyuma tsaha. Famiyi ya Thani. Apveke yo ndo wandru watukufu wa Pidjani. Sha pvasa inu ngamwono ezi vulo sha watukufu sa Mwenyezi Mungu awarenge. Sha pvanu si Mwenyezi Mungu arehatsi, katsudjuwa yapvo tasi, katsudjuwa mawu. Almuradi kabla ya utekeleza ze ndrongoo za ripveha pvanu, ilazimu nimtekeleze nuka wende mbaba wa Yusufa Hamada. Aweke nde mbaba ulo, hapvo. Azalwa hungiri pvanu daweni, kasina sina ya Pidjani, alhamdulillah rabbil alamin, karishukuriya. Ngawe tswa dawa Hasani Mmadi. Ngapvo Bakara Hali, we mwananya wa Yusufa Hamada. Heze taratibu zontsi. Wandru husi. Wananya wa damu, wananya wa fikira, wananya wa ndazi. Awenge, si ndo Mwenyezi Mungu arehatsi, karidjeli lapvanu leo, ridjeli rongoleze ndjema za waswili hunu dahoni. Awenge ye, baada yapvo kwezi, shuhuli ina ndrongoo zindji. Oka shuhuli yo ina ze fikira ne ze ndrazi. Apvo ngarifikiri ukaya, madamu Yusufa nganyenda nyina ye, peshe katsi mbaba mila nantsi, sha pvo nge wa fikira na ndrazi, madamu nge mbaba hunu dahoni. Shuhuli, haina mndru yene mbapvi yashinda, yatekeleza, ka pvaho waheze nkuni, pvaho wahele djendo, pvaho wahe madji, pvaho hata heze ndrongoo zontsi pia zikamisa ushuhuli. Ngawo shangiriyao, hotso shangiriya wiyo, yo utriya haiba harimwa shuhuli. Mana eka shuhuli katsina wandru wayimiliya, awe yo tsi shuhuli. Angwe kwezi, rika udja odahoni hunu, he niyaba, he ndola, Yusufa Hamada, yalolo dahoni hunu, Mwenyezi Mungu yadjaaliya shemedji wahe, yahadja, yafanye karamu yahahe. Mwenyezi Mungu handani, Mwenyezi Mungu ngudjo zitra baraka. Amina. Zike ndrongoo za kheri, ike unu mwando, udje utimu ha kheri, ze ndrongoo zo dahoni hunu pia ike mifungo ya kheri yahazo. Inshallah. Angwe baada yapvo, haina wandru wa shuhuli, wo ubeliye mbapvi kaundwa, ndo washinda. Apvenge Yusufa Hamada rika udja odahoni hunu, almuhimu rika udja ribaye miyomo eke Kimbadjini, eka wandru wandru harimwa shuhuli wandru tsotsanganye miyomo, ribala mbe. Apvenge ntsina uyabe ehela hayo, baze ndrongoo waku, keri ho wona. Amuradi ngiyo karibu yapvo mdjo wona. Ribaliana mkabaya, wari ariziku. Apvenge iyo nde namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yarikadiriya, ridjo nde kerede hadjura napvo. Shende heli Mwenyezi Mungu yarikadiriya, ridjo dahoni hunu leo, Mwenyezi Mungu ngudjo zibariki, ha kheri insha Allah Ta'ala. Hakim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi. Kwezi, mbe mwe bana habari. Habari. Ngarizi hamisi. Utukufu wa hali. Utsudjuwa na ngupidja ni udja pvanu. Izo mbe kumi. Ngarimbesheleo ni marahaba. Sha ngamhupvo, Monsieur le Préfet. Wahudja na suala apvo. Esuala iyo kedjalingana nasi na Yusufa Hamada. Yusufa Hamada ye mfoma mdji. Haukeni yalola mdzadze wo ndo mbaba. Ambo nge kangwa ambo longo tsena utsipara mbaraka dja wasuli daraja ya. Marahaba. Baye mfoma mdji. Marahaba. Awala ni handani halola dahoni. Neshile ndo mndru mtsini, ndo mahala ni mndru endelea. Basi Yusufa Hamada pvo yakahudja, yalole o dahoni hunu. Yalola emdjuhu wa Hadji Mdroma bwana. Yalole mwana wa Hadji Abdallah bwana. Ondru wawo yeka bungu, lo uka mbe kadhalika mwanadamu. Apvo ye mfoma mdji. Hauka halola wafoma mdji. Ngarimbesheleo ni marahaba nkadwa pvili. Rimwambieni huka. Eshindru wanti washitowa apvo. Isho ne shindru ne shindru. Hauka mali. Eka ibuha. Ketsina wa mfikiria. Ketsina wa huitajia. Ketsina wa huisarifu. Apvo yo toti. Hauka shuhuli ngwandzo nongora. Uzamba apvo. Nanga mzitafsiri heli wa zitafsiri ni zitafsiri kinyume. Amwambia hukaya, juzi kaelea pvanu kana toni 4 za tuhoni. Aye kaka pvatsi wo uzipvima, kedjadjo wasuli. Shima naka wasuli mahalani ya dhumani wa, ndapvo pvwaka wandru waka huirekebisha. Basi mali mwaibala udja pvanu, mwibali ya mdje mrumie, sha kamdjo ibali ya mdje mredjei pidjani mlomba kana pvala rende na mali ya isari fulani ndo. Na haina shilo pvanu ngashimlindao. Ngarimshukuriyaoni, o dahoni hunu, wababa walo dahoni hunu, Bwana Rakimu Abdallah, ngamdjuwa uka ye mwa hunu mdjini, ya uka ezitria zahe zilo hunu piya yende uzitarunu. Shahada hili lo nyuma dja. Ngapvalo Abdallah. Wazalwa harumwa e kapitali ya Henor, omdjini Mitsamihuli. Sheka kadjari para karina udja. Ngapvo Ahmada Swalihi. Waundo wa baba wahima pvanu waripara waridjeri, djeri, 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 pvanu. Bahiya pvo kwezi, embaba ewane, ngasina wababa wane opvanu, ewane ndo wambala udja pvanu. Wapvo wababa wawo wane, eka kwadjamba, kazina hambwa. Eka kazidjarendwa, kazina urendwa. Yapvo ngapvo embaba mhuu. Sha uwo, wende yaza wao, na Ibrahima Mmada Bedja. Sha uwo nde mbaba waho, baba wao, wamunga ukana uwo waho, ukaidi mbaba. Au keni yaza, bala kwa neta. Tijao. Mbaba waho, wa baba wao, wa mbaba kati pvanu. Nje, eka mumwono mwambe katola, aimi pvala. Wola nde mbaba waho wa baba waho wale. Shauri djalo la ha, djulu wa ha djulu homa. Aunge apvo watukufu, rimesha marahaba. Lele fumbu mwalibala udja pvanu, lilingana nanyi, nana si mwarere ya lilingana. Rimesha marahaba, Mngu ngudjo djaaliya. Rihonde mfumbili, ritsanganyihe, rirenge mali mwaibala udja pvanu, ripve ho dahoni, lazima ni ya pvanu, inshallah. Inshallah. Tunge yapvo. الحمد لله، ثم الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Riroha harumwa mdji wa Mitsamihuli mdjini, ridje harumwa entsi ya Mbadjini, hususwa nyuma milima Mbadjini. Ora harumwa mdji wa Mitsamihuli, ridje ho dahoni ha Ali wa Abda. Ridje rimdjwemba habari nizo ya kando ziloko uhayi. Baada yapvo rirumwa ni mba, rumwa ne famiyi ya Abdallah Hamad, ne famiyi ya Jamali Mahafidh. Nano wadjomba wahe lidaho lo ha Duzali, wanyatsa perusa. Warurumu, ridje pvanu djedje rimdjweni mba habari, ne shughuli lo, we mwazandi leo. Baada yapvo, wamba wa mwendo iho. Sha ndru djwe mna mlando endao, sha ndru dje na mzange wamba. Warinika fulwa mbe wa mbe mbili za matsana mbe anu bonda, na fulwa mbe patsu. Ngepvo, pvale. Warinika pvala ka mbe ufunga mkwabaya. Warinika zihwi 200 ndo mkaba. Ridje ridjuwe Mwazali, ne shughuli, ne le daho lahahe. No mwambia nuka apvo, mtsishangaye, ba wali, ngena mbeleza hunu, wa Mitsamihuli, watsanganya, wa Imbadjini, wa Mitsamihuli, wa Mitsamihuli, wa Imbadjini, وما على الرسول إلا البلاغ المبين. السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله. Kwezi, tengwe lala harumwa e kapitali ya heno. Edje zindrongo ikayo zilingana nani. Mrambia uka, mkaudja mdje mdjuwe Ali wa Abdallah mba habari. Azali wa Abdallah. O wakati yalo manga. Haraza fikira za Ibrahim Abdallah. Nanga mdjuwa uka endola ya Ali wa Abdallah, yalola Zainab Abdallah. Yo ndola we ikayo, ngiyo na mifungo mindji. Sirikali toma uka wakati rambilwa uka Ali wa Abdallah nde ulolo Zainab wa Abdallah. Yapvo iyo nuru, iyo mifunguo, iyo dhahabu, izo zitrendwa. Apvo nge mkaudja mumdjuwe ndrongo alo nizo. Hauka kapvana mndru mtukufu, yakakafanya ndrongo za utukufu. Rangu hala Mitsamihuli, hadje Mbadjini. Apvo lazima yatukuze e Mbadjini, pvaye Mbadjini itukuze Mitsamihuli. Hauka, waka mfaume waka Mitsamihuli mdjini, na mfaume waka Fumbuni. Wadjulana he madzina. Yaka Mitsamihuli watwaishiya, ziya he mfaume Mbadjini ya irumao. Pvaye yaka Mbadjini yaishiya e Mitsamihuli namna irumao. Wadjulana uwandzani pvatsina uonana pvatsina uhandzishiana. Basi wo waileni mndru afanya msafara usiku dzima. Ngamwandzo nde Mitsamihuli nene naone mfaume Mitsamihuli. Pvahe Mbadjini, hamba ngamwandzo nene Mitsamihuli nene naone mfaume Mitsamihuli. Wende hata ho bandari la Mtsudje. Wahondra na waili. Yangu ha Mbadjini haono leke mbale katiba, wezidja hata bwe mfaume. Pvala ngwa Mitsamihuli haonoleke mbane kasiba na mradja wamba we mfaume. Sha kapvatsi udjo mwalale. Wende hata wahondrana, ngo mrodju, wa umweyano wahe, wa Mtsudje na Nyumadja. Wasiya wakati. Wala uliana. Mfaume Mitsamihuli hauzisa ka, bo mze, eba nungo ino ndahu. Hamba pvanga mwendo Mitsamihuli. Pvanga mi na mwandzani wangu ulo Mitsamihuli, ndjaparo mwona ntsudjuwa isimu yahe, ndjaparo ona ze shira zahe. Sha tsamba kauli mfaume Mitsamihuli. Mfaume Mitsamihuli hatsehe. Hamuzisa hamba, eba ho pvanu ngwendo la. Hamba pvanu, mwandzo nde Mbadjini. Hauka ngami na mwandzani wangu ulo iho ntsumdjuwa. Ndjaparo mwona. Karidjaparo andzishiana, amge pvanu tsifanya msafara nende na mwona. Pvaye hatsoluwa hamba ukaba emi nde mfaume Mbadjini. Pvaye hamba pvangu mi nde mfaume Mitsamihuli. Wavure na apvo. Hamba narende Mitsamihuli. Pvahe Mbadjini hamba narende Mbadjini pvanu ndo ulo karibu mbali. Wavure na pvala hata wahisa. Mfaume Mbadjini habuwe mna ngozi wahe, hapvatuwa madjimbi mararu ya ngozi. Na mbatse ndraru za hohwa, na mbidi ndraru za mwa. Hapvakuwe mbidi ya mwa mdzima, haifanya mbaye mbili, harenge owayi hamke mwanashe wahe mfaume Mitsamihuli. Harenge owayi hamke mwanashe wahe. Harenge mbatse ya sa haipasuwa. Harenge owayi hamke mwanashe wahe mfaume Mitsamihuli, harenge owayi hamke mwanashe wahe. Harenge le djimbi le dzima lipasuwa. Harenge owayi hamke mwanashe wahe mfaume Mitsamihuli. Harenge owayi hamke mwanashe wahe. Wohe ni mndru harenge mbidi ya mwa ne le djimbi ne mbatse wahe. Wahisa. Haubuo mfuko wahe walishile. Hamba na ridjwedwe. Mfaume Mitsamihuli hamba she. Pvanu hwenda Mitsamihuli karibu na Mbadjini. Pvahe Mbadjini hamba pvanu hwenda Mbadjini karibu na Mitsamihuli. Pvahe mwanashe wahe mfaume Mbadjini hamba ka bwaze. Naranguse ndrongo ndzima. Wewe mfaume Mitsamihuli renge mwanashe wahe mfaume Mbadjini. Pvaho we mfaume Mbadjini renge mwanashe wahe mfaume Mitsamihuli. Esela umala honi ngodjo kubali kamona. Warunguana wafanye msafara namna hiyo. Basi pvo wandjo ndziani wenda wo. Mfaume Mitsamihuli hamwambie, mfaume Mbadjini hamwambie mfaume Mitsamihuli. Bo mfaume, mwanashe wangu woye daba mri dunia. Wadungana wende, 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 wende hata wawaswili Embude. Wahundru mda wa maele uza. Unyese, maele yafungiha. Emwanashe ula mwamba ka bo mfaume, ye mwinyi mda ula ngudjo vuna ndo kana uvuna ndo. Wamba kweli we daba. Ayo mda wadja maele yala, wamba ngudjo vuna ndo kana uvuna ndo, wala kadja twesa avuna. Wamba beba insamihi. Wende hata wawaswili Shamble. Wahundru maiti itilwa odja na zani ngendo ya tiwa mwamba ka bo mfaume. Emndru ola hafu pvala. Ngena Mungu. Ba, emndru ya saya kaya ngendo ya tiwa, wamba hafu. Wamba ngensamihi. Basi akaumwonela. Emasuala yala, nde mwana hahe, sha ntsuletsa ba. Basi djoni ntsutane ndele hata zefasi za hano. Ndele hodahoni, wapviri mlongo hodahoni. Emwana hahe, mwana ndani yako ndani hula. Hadjuruhiya. Halafu hamwambia uka. Ewa no msafara udja, ha, udja ba, riona na hamwambia zaba. Hamba ngehe, nge mwanashe wo ngenda. Hamba, le daba lo tsilise kwa hwenda, bese ngo bangweni. Basi ola mwana wahe mfaume, hapvwa ye mwanashe yako dahoni, hamba enda tsahe mdjeni weni pvanu aliyo. Basi we henda enda mbala hadja, amrengo mwisoni. Hamnika zikate zili za maele, na birika ya chai. Monsieur le maire, kwezi nga washiru. Habali ya hende. Basi wendo ndziani, hatsurenga she ikate she dzima, hatso bondeni. Harenge mridjo, hauvunze chai, habale mbidi yahe, birika hende hamnika, ne zikate zili. Ele mwamba ka, ela wo mwambie ukati, bashia marahaba. Ekoli yani beshia iwaswili. Sha ze nyura ziheya mbilo mbinguni. Le fumbu liko hata lisiho kongono. Ngwenda mwambia mwanamshe haelewa uka ekoli kedja waswili. Entswara rwafanya zikate zitsanu. Bo fundi Sayi ngoshiyo. Naam, naam. Hamnika. Hafanya na birika sha ya mika babeshe mdjeni umu. Hambeshe habali aende atondzine avure zine. Habali ashe ndzima. Au, avundzwe sha ila ndonoro ibaki mbambili hende ya mika. Baya baka ile nyura ziha. Zo kumeno mwedja ho mbinguni, nizo rikana twamani, zo kanga zidjo ula mitsemilo ziri tulevani. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الله. آمين. Baraka kwezi. Bismillah. Mimi. Adawe. Uangalizi watukufu, ngasi harumwa emila na tsi, hama ikawaida, ishiya le fungu ikao hwenda lula beli wa humdjini, Mitsamihuli mdjini, lahadja hasibabu shemedji watru, udjana mbe na zihwi madjana mayili. Kama laada, fungu hama ndalinu, lukana nkarwa, ima kati yanu ngarionao ye nkarwa yende na waswili, lakini raha karidja pvenushiwa. Ima ngaridjo kaya harumwa zihwi madjana mayili, ya uhe kawaida zihwi shirini ndo iko kaya nkarwa, ima raha karidja pvenushiwa, hena mna kawaida ndeze ndrongoo zendelea. lahe mwana hatru kwezi. Unge kwezi, Rakimu Abdala, na Ali wa Abdala, na Hamada Swalihi, na Ibrahima Mmadi. Wariparo handu omalahoni hawo. Warinika le djaliko la Ibrahima Abdala, rilibaliye rimwereni yoro. Wahe Mmadi Mboreha na Hamada Abdala, na Mmadi Mwinyi Swalihi. Wariparo handu zwawo wadjau wende warinika emafura yahe le djaliko, weyo si urongowa ne mishumari. Unge kwezi Rakimu no wananya. Warinika riali 30,000, ilo ndele djaliko lahe mwana. Wahe Mmadi Mboreha na Mmadi Mwinyi na Hamada Abdala. Warinika riali 35, iyo nde mishumari. Na watekele wafumana mdji pvanu wadje warenge, bo mutwasa pesa. Merci, mon père. Waangalizi watukufu, hama ade namna ika hwenda rishia e notable miongoni mwa ma notabilité wa mdjini Mamilima, hende na utekeleza e namna ika hwenda le djaliko lende na utolwa pvanu. Pvwatolwa riali 30,000, ohandu za bwana harusi, ohandu za bibi harusi, riali 35. Apvo takdiran, le djaliko litolewa mishumaha ya riali 95. He kawaida. Apvo nge e makati yanu, yo wadjibu ho wonesa he namna ika hwenda le barnamaji ya kantsi, riwonese e notabilité ika hwenda, yanguha ho midjini hawo, hau rambe wanguha harumwa zentsi, bimaana ngarionao uka e Ngazidja zo nkuka rinizo pvanu, watekelea ho mdjini Mamilima harumwa e Mbadjini baada swalati djumwa, hahudja ha janibu zindji. Janibu ya handani, ndeze suri ika hwenda zikao tekeleziwa, yaani zikauliwa, baada swalati djumwa, janibu ya pvili, nde namna inu, ndo unu mtoo le djaliko he kawaida, ika hwenda, rishia o jumlifu wahe le djaliko, o riali 95 takdiran. Apvo nge, kama laada, baada ya randisa unu mchezo bweneso wa inu rambao le shigoma, ngoma za kitamaduni za kiasulia, rizi ya mbapvi hau utoliwa ya mishumaha, kama laada, ngaridjo redjei wadjau hau wonesa wanamdji baina ya heze janibu zo ndraru, maguzi, o wanamdji, wazugwa na washondjei, na baadhwi ya wababa, wadjo rizinia e shigoma shinu, baada ya eka rende na utekeleziwa e mishumaha, haina mndru hahundru e sehemu yahahe. Apvo nge kama laada hau wonesa. Hama eka tsi ndo angalia, wala wa mbina wa nyumeni hukaya, wavulana wenyi zina shigoma ngwaona tenue ya nkandu za bleu, ikao hwenda ngaridjoka, zinu ndeze nkandu za ndjia pvasa, imma zilalia ya alama ya bile, ho ujumlifu, hau rambe ho windjini, haho wanamdji wa Nyumamilima. Wapvaya tenue, wamvalia mana hao, bani hao, mwandzani wao, nkandu za lasi, imma ndezinu ikao hwenda zindjia pvaha nizo zibalia ya alama ya bile, ndizo ikao wamvalia Ibrahim Abdallahi Bwana Muhammad, ili wadje wamzinie e shigoma shahahe. O mrungu no suraya za nyuma milima ya kihale haku hukaya utamaduni uredjei, bimaana o watsanganyiha wa nyuma milima waonesa ukaya kairi redjeze ze ngoma za kihale, badi za kaudjisa. Apvo nge makati yanu le bangwe la nyuma milima lende na udjaza baina wabaye, wababa, wadjomba, nana watoto ili wafanye shuhuli ya Ibrahima Abdallahi Bwana. Tashanna hedamu. Dala mingu minyo sura ya zamana. Leo ni leo. Amina Fleri na litankodeni. Inikiwalo nilitowe hamu. Rahima Baraka mwedjeri oni ha leo ni leo. Amina Fleri na litankodeni. Nanikiwalo nilitowe hamu. Amsari mwana mwedjeri oni ha leo ni leo. Amina Fleri na litankodeni. Inikiwalo nilitowe hamu. Alferi mwana mwedjeri oni ha leo ni leo. Ewangu si wa mwana zidakani. Aika halawa ya una wadani. Baba wa mavilivili. Leo ni leo. Amina Fleri na litankodeni. Inikiwalo nilitowe hamu. Alferi mwana mwedjeri oni ha leo ni Ya Rabbi salama, Alferi wa Baraka de mwinyi fahari. Eke mémoire djabo bahi, mémoire djaya. utilifu no katsikireni kamdo wadji. Vijana wala walio dahoni, mao. Kumba, yapvo mndru nguno mba hindru. Basi kibadi ngo ule. Wewe usi ungodorisa shele usi. Abdallah, Abdallah, Abdallah. Abdallah. Ali. Halima Ali. Mwanasha Ibrahima wa Nyumata. Mwanasha Ibrahima Abdallah wa Nyumata. Abdul Asman. Nabi Nur. Nabi Nur. Nailati Abdallah. Nailati Abdallah. Aishata Yusufa. Mama Muslimat. Lulu Mdawama. Fufa Mdawama. Zainab Abdallah. Zaharia Mahmoud. Aisha Tamuri. Fatima Ali Bessi. Fatima Ali Bessi. Bon, raba hainu, o, ngarangaliyao, e zabaki, au ke zabaki izo.